بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха сайга тӀаккха шуьга весет ду. Весет бохург амар ду, кхайкхам бу Делах кхерарца. Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Джалла шаънуху боху дера, баккъала а АллахӀ Шех кхаьрачаьрций а, дика хиллачаьрций а цхьаьна ву Ша боху. Дала царех дойла вай. Къамелехь уггар гӀолехь долу къамел Къуръан ду, Къуръан чохь далийна долу аяташ ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا, боху Дала Суратул Кахф чохь. Баккъала уьш, آمنوا, Делах тешнарш, وعملوا الصالحات, шаьш тешначул тӀаьхьа дика йина йолу Ӏамалшца шаьш тешар, шайн ийман, шаьш бусалба хилар бакъдинарш. كانت لهم جنات الفردوس نزلا, боху. Царна Дала лекха хилла йолу ялсаманеш, ай, Фирдовс ялсаманеш, хьалхе дуьйна дӀа кечйина дӀахӀиттор ю царна боху. Уьш чу бахийта царна совгӀатана. Ай, шиъ баьхкина бу цигахь, آمنوا, тешар, дика Ӏамал яр аьлла. Вайн дахана хилла болчу рузбанехь хьехам бира муъминна, муслимина юкъахь йолу башхалонаш. Вай стаг шахӀадат далийначул тӀаьхьа, Дела цхьаъ веш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвинчул тӀаьхьа, цуьнан багара долуш хезарехь, юха иза бусалба хиларехь, юкъара араволуш долу цуьнгара Ӏамалш ца йовлехь, я дешненца хуьлийла иза, я меженашца хуьлийла иза, бусалбера юкъара аравоккхуш стагера Ӏамал ца ялехь, вайн гергахь и стаг бусалба ву. Амма муъмин хилла стагана Делах теша веза, Дала бахкийтина хилла болу пайхамаршах теша веза, Дала диссина хилла долу жайнашах теша веза, маликашах теша веза, къематде догӀург хиларх теша веза, шена кхелах диканах, воннах теша веза. Ай, цуьнан теша везаш волу хӀума дукха хӀумаш ду цуьнан. И теша веза бохург хӀун ду? Стага ла илаха иллаллахӀ аьллехь, кхин шен Ӏибадатан хьакъ долуш Дела вац, АллахӀ воцург аьллехь, цо Мухьаммад расулуллахӀ аьллехь, Делан элча ву аьллехь Мухьаммад, цо ша шена тӀелоцуш хӀума ду, и царах тешарца, и Дала ву бахахь, цо мел боху хӀума ша дийр ду аьлла. Цо мел ма де боху хӀума дуьтур ду ша аьлла. Элча ву бахахь, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀаьхьавозур ву аларца, ша шена стагга тӀелоцуш хӀума ду, шахӀадат даларца. Амма муъмина хиларх ца тоьа, и стагга ша хилара дика хилла йолу Ӏамалшца бакъъян дезаш ду шайн дешнаш. Хийла стагга башхалонаш хета, стаггахь дика Ӏамал е аьлча, ас стаг ца вийна, ас хӀума ца лачкъийна, ас хӀара ца дина, ас важа ца дина. Ая, стагга дика Ӏамал яра, шегара вон болх ца балийтар бохуш долу хӀуманна юкъахь башхо ян ца хаьа цунна. Стагга стаг ца вийнехь, я даьхний ца лачкъийнехь, я гӀийбат ца динехь, я хӀара ца динехь, и ца деш верг ву. Я цхьа хӀума ма де аьлла долу хӀума ца дарна дуьхьал бохуш хилла болу гӀо бекхамехь ларвелла и. Амма Ӏамал салихь, дика Ӏамал яра, стагера дӀа дика болх бала безаш бу. Шегара дика болх дӀабала безаш бу. Вай гӀо болх сацийна цо, амма гӀо болх сацабарх цо, шегара дика болх бала безаш бу цуьнга. Хьекъалца болийла, Ӏамалца болийла, муьлххачу хӀуманца, цуьнгахь долуш долу хӀуманца цуьнгара дика хила дезаш ду-кх нахана гондахь болчарна. Муьлхха стагга леш заман чохь Ӏамалш яза, Делах кхоччуш тешаш хилла воцуш волу стаг велча, хьо юха ваийтча, ахь хӀун дийр дара аьлча, ас дика Ӏамал йийр яра эр дара боху. ХӀунда аьлча Къуръан аят чохь вайна хезна: «قال رب ارجعون», аьлла. Иза Ӏамалш яза, Делах кхоччуш теша а тешаза, леш хилла болу нах шена валар тӀехӀоьттинчу хенахь, цара эр ду: «رب ارجعون», везан Дела, со юха вайтахь, суна жимма хан лохьа. Сан хӀинца са ма эцахь, цхьа жимма хан лохьа, хӀун луш ду цуьнан? «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша ахь шен жимма хан елча, кхидӀа йолу заман чохь, ахь шен кхидӀа тоьхна хиллачу хан чохь дика Ӏамал йийр яра-кх ша. Дика Ӏамал йийр яра ша аьлла, оцу ниятца эр ду цо боху. Стагана ша юха дуьнен чу ваьккхича, цо хӀокхахь дийр дерг дика Ӏамалш ю. Амма вай Делах тешаш, вай даларх тешаш долчу нахана хаа деза, и билггал дуй, и дика Ӏамалш иза ца озадаларе хьалха ян езаш хилар. Уггар коьрта долу дика Ӏамалш вайн фарз динарш, хӀунда аьлча цхьа а стаг фарз даьлла совдаьккхина долу хӀуманца Далла герга гӀур ма вац. ХӀунда аьлча ламаз доцуш, марха доцуш, закат доцуш, хьаж доцуш, кхин йолу дика Ӏамалш цо мел дукха ярх цунна къобал хир яц. Амма иштта дерриге дадина, шена фарз дина тӀедиллина долу хӀуманаш дадина, тӀаккха тӀе ян езаш йолу дика Ӏамалш ю уьш. Ша и Ӏамал йича, боху Ӏеламчу наха, Далла вай дерг Ӏеса хилла дӀахӀиттича, Далла вай дазъе дац. Вай дерриге ша дерг суьпа хилла, дерриге дика Ӏамалш еш вай дӀахӀиттича а, вай Далла гергахь тӀетоха хӀума дац. ХӀунда аьлча и дика Ӏамал яр, ца яр вай ваьшна пайденна ду. Уггар хьалха стагана ша шена пайденна ду дика Ӏамал еш хилар. ХӀунда аьлча: «من عمل صالحا من ذكر وأنثى», боху Дала Къуръан чохь, муьлхха стаг, те хуьлийла, боьрша хуьлийла, цо дика Ӏамал яхь, «وهو مؤمن», Делах тешаш волуш, «فلنحيينه حياة طيبة», ша цуьнан дахар дика дахар цунна далаза Ӏийр ма вац ша боху. Цуьнан дахар, иза вай хӀума дахь, дика Ӏамал еш, Делах тешаш и валахь, ша шуна дуьхьал дика дахар ца деш Ӏийр ма вац ша. Ша цо лелийна долчу хӀуманна, «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Цара Ӏамал ял сов яьккхина царна дика хилар долу бекхам база Ӏийр ма вац ша боху. Уггар хьалха дика стаг хилар, дика Ӏамал еш хилар, ша шена пайденна ду цунна. ХӀунда аьлча гӀо Ӏамал ечарна хьан дерг дуьне гӀо ду моьтту. Ша верг ша санна ву моьтту. Дика Ӏамал еш дика стагана ша верг ша санна дика хеташ. ХӀунда аьлча цуьнан гӀо хетарш Дала дӀадаьхна, цунна шен ирсе хеташ. Мел къе валахь, ирсе хета-кх цунна. Мел дукха бахам балахь, хьо декъаза хеташ хилча, цул хьо къе волуш ирсе хетар гӀоле ю-кх хьуна. Уггар хьалха стагана ша шена пайденна ду дика Ӏамал еш, дика лай хилар. ТӀаккха боху Ӏеламчу наха, и стагах пайда бер бу, цуьнан гондахь мел волчун. Цуьнан да-нанна, цуьнан доьзал балахь доьзална, хӀусамнана, хӀусамдай балахь царна, массарна а стагах бала пайда бу. Вай Суратул Кахф чохь дийцар дара-кх Муса-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Хидарна тӀаьхьахӀоьттина воьдуш, хьайца ваийта хьала со аьлла, цо цхьацца Ӏамалш еш, и дийцарш дукха деха долу дерг ца дуьйцу вай, цхьа дийцар дара цигахь. Иштта цхьа юрт юкъал чекхболуш бара. Иза юртахь цара шайна шаьш хьеший дай тӀелаца элира. Вукхара тӀе ца лецара уьш боху. Цара шайна яам ло элира, вукхара яам ца элира. Амма Хидарас цхьа бохь-божа болуш хилла болу пен нисбира боху цигахь. Цхьаболчу Ӏеламнаха цу киг хьаькхча нисбелира боху, вукхара гӀорталийра боху, вукхара берг пен вовшах а баьккхина юха хьала боьттира цо боху. Мусас элира боху, Делера салам хуьлда цунна, хӀокхара вай хьеший де аьлла тӀеэцча хьеший а ца ди вай, яам ло аьлча яам а ца елли вай, ахьа пен нисбарна царна цхьа ял мукъане ехахь, вайн кхин дӀадоьдуш пайда хир бара-кх цунах аьлла, амма цхьа хӀума а ца йоьхуш дӀабахара уьш боху. Юха ша дина долчу хӀуманна и достуш Хизарс элира боху, ша и пен дӀахӀоттийна хан дагайогӀу? ЙогӀу. Цигахь и пенна цхьана шинна, бай ши бо вара, и церан шинна бара и пен. Дала и байш шинна бухахь хонс яра боху. Ахча деши далахь, цхьа бухахь хилла, уьш кегийра, байш кегийрниг ву, уьш баккхий хиллалц и царна хонс латтош яра боху. Амма тӀера пен вахьа боьжча, и хонс гучуерира. Жимма байшна гондахьа жӀаьлеш санна тӀелатта кечбелла, гергарнаш кхидӀа болуш царна, и царга шайн даьхни ларлур доцу дела, и пен вахьа ца божийтархьама, дӀахӀоттийтара шега и Дала боху. Ай дерриге хӀунда дина аьлча, «وكان أبوهما صالحا». И Дала хӀунда дайтина шайга? Церан шина да дика стаг вара. Церан шина да дика стаг вара аьлла. Цхьаболчу Ӏеламчу наха церан ворхӀалгӀа да дика стаг вара аьлла дара боху. Амма вайн хӀокхахь хьагуш дерг, церан шина да дика стаг вара аьлла. Ай, цхьана хенахь церан да дика стаг хилла, и велла, а Дала и дика стаг хиларна, цуьнан ослангахь иза нехан осал, церан бух дика хилар бахьана долуш, церан фуруӀаш, церан тӀаьхьенашна Ӏуьналла деш Дела ву церан. Вайна хезна Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, пхоьалгӀа халиф ву-кх и. ПхоьалгӀа халиф ву бохуш дуьйцу иза, 2 шарахь, 4 баттахь, 10 дийнахь бен Ӏийна а вац иза, ша паччахь хӀоттале хьалха вехаш стаг хилла и, ша лечу заман чохь дерг даьхни дӀасаделла къе хилла и. И волчу заман чохь закат хьаэца миска нах лоьхуш хилла царна, закат дӀадала миска нах боцуш хьалхахӀоьттина-кх церан. Амма и леш хенахь, валар везачу хенахь, иза маттехь волчу хенахь, цуьнан тӀе шен накъост веара боху: «ХӀей, Ӏумар, ألا توصي لأولادك شيئا», — элира боху. «Хьайн доьзалшна весет дина хӀумма бух ца дуьту ахь?» Ай, ирс дац и, цигахь цуьнга йита хӀумма йоцу дела, къе хилла, весет деш хилча, вай до бахаман, вай хазнин чуьра, вай Ӏедал даьхни юкъара хӀокхунна цхьа 1000 динар дӀало аьлча волуш, весет дича вер вари, тӀаккха вукхара кхочуш дела, церан шорта ваьхьа Ӏенаш хилла хилла. «ألا توصي لأولادك شيئا لقد أفقرتهم وهم كثير», аьлла. Ахь уьш къебина дӀа ма хӀиттийна, уьш ма дукха бу-кх аьлла. Къебина цо уьш дӀахӀиттинехь, хьалха уьш бехаш хилла хилар билгало ю-кх, уьш дукха бу аьлла. Ӏумарс элира боху цуьнга, шега аьллачуьнга: «إن يكونوا صالحين», шайн доьзал дика балахь, дика Ӏамалш уьш еш балахь, «والله يتولى الصالحين», Дала дикачарна ша Ӏуьналла дийр ду боху. «وإن يكونوا غير ذلك», амма уьш дика боцуш уьш, кхин тайпанаш уьш балахь, суна сан гӀуллакх дац царна Далла Ӏеса уьш бийларехь, царна буха даьхни дита. Ай, вайн хийлаза, вай хӀокхох лууш дерг къе болуш доьзал битар сийлахь ду бохург дац и. Амма вай и доьзална цхьа бахам гулбан гӀерташ, и ша доьзал дӀа а кхуссий, царна бахам гулбеш. Я уьш ламаз-махка буй ца хаьа, я ламаз-махка ца Ӏамош, я диканиг, вониг ца дуьйцуш. Бекъ царна бахам, царна ахча, царна чудаха меттиг, царна и хӀума хилчахьа, шаьш шайна тӀехь долу хӀума кхочуш хила моьттуш дӀахӀуьтту вай. Амма иштта дика боцуш вай дитча, церан болх бан а ца беза, хӀунда аьлча 20 эзар даккха балха гӀур вац иза, шен цӀахь миллионаш долуш вахьа дихкина. Церан я деша а карах ца до, цхьа а ма церан дан дезаш дац, дерг дина царна. ТӀаккха цара хӀун до, тӀаккха иштта Ӏеса буьллу дӀахӀуьтту-кх. Цундела шайн бахам битар дика ду, шайн доьзал шайла тӀехь ийман чохь болуш доьзал битинехь. Амма ца битинехь, царна бахам боцуш иза бисар гӀоле ю. ХӀунда аьлча ахь кхидӀа хьайла тӀехь Ӏеса хилла гӀо деш ву хьо царна. Ай, Ӏумарс аьлла, дика балахь Дала Ӏуьналла дийр ду царна, вон балахь уьш Ӏеса билла гӀо дан оьшуш, царна даьхни дуьтур дац ша. Юха хьакхайкхара цо уьш боху, хьакхайкхина, шу да шина хӀума юкъахь цхьаъ харжа дезаш ву аьлла. Шайла тӀехь шу дехаш долуш дита, иза весет дина бахам дӀабала а царна, цхьана юкъара хьа а баьккхина, ша жоьжахати чу а воьдуш, я сайла тӀехь шу къе долуш дита, ша ялсамани чу а воьдуш. Шу дас хаьржинарг а ялсамани ю шуна элира боху. Ай, хӀума хийра дац шуна бохург ду-кх. Цхьанний дас цул тӀаьхьа Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза бераш къедар, ма гӀо дӀавахара, царна хӀума а ца юьтуш, ма къе сагӀа доьхуш лелла ала цхьа а вац, хӀунда аьлча Дала Ӏуьналла дина царна, Дала иштта баха а ховшийна. Ай, стаг дика стаг хилар, цуьнан шена, цуьнан дайшна, цуьнан тӀаьхьа болуш массарна дика хилар, цунах болуш пайда бу-кх. Вайн хьадис хезна, стаг веллачул тӀаьхьа ерг Ӏамалш дӀахедаш ю цуьнан, цо шел тӀаьхьа дитина садакъа жария, цхьа лелаш хила долу сагӀа дацахь, я пайда хир болуш шегахь Ӏилма дацахь, я шел тӀаьхьа дика доьзалхо цо ца битинехь. И дика доьзалхо цо битинарш хила безаш бу, цо и дика хӀума Ӏама а дина, дӀахӀиттина. Цо дика хӀума Ӏама а деш доьзал дӀахӀиттинехь, уьш дика хир бу, цара мел еш хилла Ӏамал цуьнан хир ю, хӀунда аьлча уьш дика хиларехь къахьегнарг ву иза, يدعو له, юха и доьзалша царна дуӀа дийр ду, тӀаккха Дала церан дуӀана жоп а лур ду. Хьатта Далла гергахь долу Ӏарш юххехь долу маликаш боху Къуръан чохь, хьехам бечу хенахь цхьана стага цхьа дош аьллехь, вай рузбан даьхкина вай, вайн ял хилийта. Вай рузбан даьхкина долу, вай ял хила догӀуш долу вай, вай цхьа дош аьллехь, ладугӀучара ял йоцуш дӀагӀур ву и. Цундела къамелаш совцаде. Вай дуьйцуш дерг Дала боху, дуьйцуш верг Ӏадлан волахь, вай Дала боху бохуш дуьйцуш ду. Ибн МасӀуда ма-аллара, Дала боху аьлла, Ӏеламнаха ма-аллара, цхьамма шуна хӀума хеззехь, ладогӀа. Е цигахь чохь амар хир ду шуна Дала де бохург, е нахьи хир ду шуна ма де бохург. Ай, Дала боху аьлла ладоьгӀча, шайн къамелаш совцаде хьовса. И Суратул ГӀафир чохь боху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Баккъала иштта боху маликаш. Делан Ӏарш йохьуш хилла долу маликаш. Уггар Далла гергахь дерш ду-кх уьш, Ӏарш йохьуш догӀуш дерш. Иза Ӏаршан гонахь дерш. Цара Далла тасбихь до боху, Дела хьастадош. Тасбихь до цара, يؤمنون به, Делах тешар, шаьш тешаш хилар шайн багахула аларца. ويستغفرون للذين آمنوا, цара гечдар доьху боху Делах тешаш хилла болчу нахана. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Везан Дела, хьан къинхетамо, хьан Ӏилмано дерриг хӀума чулеци-кх. فاغفر للذين تابوا, ахь гечдехьа, тоба а дина, хьайна бирзина хилла болчу нахана. واتبعوا سبيلك, хьан некъе тӀаьхьа бирзина хилла болчу нахана. واتبعوا سبيلك، ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. Везан Дела, ахь уьш чу бахийтахь ялсаманеш чу, ахь уьш чу бахийтар бу аьлла хилла йолу. ومن صلح من آبائهم. Иштта ахь уьш бахийтарх терра, ахь оцу ялсаманеши чу бахийтахь, церан дайшшехь дика хилла берш а. وأزواجهم, церан хӀусамдайшшехь, хӀусамненешшехь а дика хиллачара, уьш а цаьрца чу бахийтахь, وذرياتهم, церан доьзалш чу бахийтахь аьлла, доӀанаш дийр ду цара боху. Ай, уггар Далла гергахь хилла долу маликашна доӀанна юкъавоьдуш ву стаг ша иман диллина, ша дика стаг хилахь, и бахьана долуш, цунна доӀа дечу хенахь, цуьнан доьзал, цуьнан хӀусамнана, цуьнан да-нана чу дахийта бохуш, маликаш доӀанаш дийр ду царна боху. И доӀанаш, и хӀунда аьлла Дала, уггар герга хилла долу маликаш Делан Ӏаьрш гуш, цуьнан гонахь болчара дина долу доӀанна Дала жоп дала гергана долун дела, аьлла и Дала Къуръан чохь. Вайн хӀокхунах билгал долу, стагга вон болх шегара хьабаларх кхачам бац, сацабарх. Дика Ӏамал хьайолуш хила езаш ву и. Нагахь санна стаг хьекъал долуш валахь, шен хьекъалца нахана дика Ӏамал еш, дика пайда болуш хила везаш ву и. Нагахь санна дегӀ онда долуш, ницкъ болуш валахь, шен ницкъаллица нахана пайда болуш хила везаш ву и. Нагахь санна цуьнан цхьана агӀор даьхни караденахь, шен даьхница нахана пайда болуш, цуьнгахь дика Ӏамал еш хила езаш ву и. Цхьа Ӏамал еш воцуш, ша а шена пайда енверг, ша а шена юьсур ву-кх. Дала диканиг хезачух пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.